Welcome to The Mix, and on The Mix we have this young man. He's pleading for justice for his son. His son died about 4 weeks ago, and he still haven't been able to hear anything from the police in Jamaica. Please help him find information on his son. Please reach out to him. If there's any way for you to help him, please give a helping hand. Pray him up and keep him in your prayers. Thank you. Good evening, whole a Jamaica. And whole a Hanover. 'Cause Hanover mi a deal wid, not even Jamaica. Mi a talk bout Lucea police dem and Grand Palladium. 3 weeks now mi son dead and mi cyaan know wah a gwaan. On the 13th of July, and today a 4th of August. Tell mi if this look right. Mi go a Dial-Ace two time, and mi cyaan get no answer. Dem seh mi haffi go to the police. The investigation officer, Mr. Corporal Gardner, seh yuh a wicked man. Yuh nuh have no pickney youth. I seh yuh wicked, yuh know seh mi want mi son fi bury. Mi need mi son. How dat happen? Yuh seh yuh tek a statement from the girl. Yuh cyaan tek a statement. A wah the problem? A wah unu cook up? A wah behind closed door? Mi need fi know. Please, unu nuh do it. 'Cause memba mi tell unu seh mi need justice and mi a fight fi justice. Mi need it. Mi pickney dead a Grand Palladium and mi cyaan get no justice. Mi cyaan get no justice from the police. Mi cyaan get no justice from the hotel. Mi nah hear nobody a talk. Mi nah hear nobody a seh nothing. This, everything just a cook up so and just a gwaan behind closed door. Wah happen? The video, by next 2 week now, when dem seh the video gone, we cyaan go see no video a wah gwaan or nothing. Then we a go put blame pon everybody. Come on, unu get this thing together. We a human being. Andrew Holness, a yuh people dem. Listen to mi, unu need fi get things together. 'Cause things nah gwaan right. Mi son dead over 4 weeks now, mi cyaan get a response. Tell mi now, tell mi now, this a government a wah happen inna Jamaica. Everything happen a Jamaica a cover up. This a one a nah cover up. Mi behind this 100%. So unu kill mi. Please, mi a beg unu do it. Good evening, whole a Jamaica. And whole a Hanover. 'Cause Hanover mi a deal wid, not even Jamaica. Mi a talk bout Lucea police dem and Grand Palladium. 3 weeks now mi son dead and mi cyaan know wah a gwaan. On the 13th of July, and today a 4th of August. Tell mi if this look right. Mi go a Dial-Ace two time, and mi cyaan get no answer. Dem seh mi haffi go to the police. The investigation officer, Mr. Corporal Gardner, seh yuh a wicked man. Yuh nuh have no pickney youth. I seh yuh wicked, yuh know seh mi want mi son fi bury. Mi need mi son. How dat happen? Yuh seh yuh tek a statement from the girl. Yuh cyaan tek a statement. A wah the problem? A wah unu cook up? A wah behind closed door? Mi need fi know. Please, unu nuh do it. 'Cause memba mi tell unu seh mi need justice and mi a fight fi justice. Mi need it. Mi pickney dead a Grand Palladium and mi cyaan get no justice. Mi cyaan get no justice from the police. Mi cyaan get no justice from the hotel. Mi nah hear nobody a talk. Mi nah hear nobody a seh nothing. This, everything just a cook up so and just a gwaan behind closed door. Wah happen? The video, by next 2 week now, when dem seh the video gone, we cyaan go see no video a wah gwaan or nothing. Then we a go put blame pon everybody. Come on, unu get this thing together. We a human being. Andrew Holness, a yuh people dem. Listen to mi, unu need fi get things together. 'Cause things nah gwaan right. Mi son dead over 4 weeks now, mi cyaan get a response. Tell mi now, tell mi now, this a government a wah happen inna Jamaica. Everything happen a Jamaica a cover up. This a one a nah cover up. Mi behind this 100%. So unu kill mi. Please, mi a beg unu do it. Good evening, whole a Jamaica. And whole a Hanover. 'Cause Hanover mi a deal wid, not even Jamaica. Mi a talk bout Lucea police dem and Grand Palladium. 3 weeks now mi son dead and mi cyaan know wah a gwaan. On the 13th of July, and today a 4th of August. Tell mi if this look right. Mi go a Dial-Ace two time, and mi cyaan get no answer. Dem seh mi haffi go to the police. The investigation officer, Mr. Corporal Gardner, seh yuh a wicked man. Yuh nuh have no pickney youth. I seh yuh wicked, yuh know seh mi want mi son fi bury. Mi need mi son. How dat happen? Yuh seh yuh tek a statement from the girl. Yuh cyaan tek a statement. A wah the problem? A wah unu cook up? A wah behind closed door? Mi need fi know. Please, unu nuh do it. 'Cause memba mi tell unu seh mi need justice and mi a fight fi justice. Mi need it. Mi pickney dead a Grand Palladium and mi cyaan get no justice. Mi cyaan get no justice from di police. Mi cyaan get no justice from di hotel. Mi nah hear nobody a talk. Mi nah hear nobody a seh nothing. This, everything just a cook up so and just a gwaan behind closed door. Wah happen? Di video, by next 2 week now, when dem seh di video gone, wi cyaan go see no video weh a gwaan or nothing. Den wi a go put blame pon everybody. Come on, unu get this thing together. Wi a human being. Andrew Holness, a yuh people dem. Listen to mi, unu need fi get things together. 'Cause things nah gwaan right. Mi son dead over 4 weeks now, mi cyaan get a response. Tell mi now, tell mi now, this a government a wah happen inna Jamaica. Everything happen a Jamaica a cover up. This a one a nah cover up. Mi behind this 100%. So nuh kill mi. Please, mi a beg unu do it. Good evening, di whole a Jamaica. Or di whole a Hanover. 'Cause Hanover mi a live inna, to Jamaica. Mi a talk bout Lucea police dem and Grand Palladium. 3 weeks now mi son dead and mi cyaan know wah a gwaan. On di 13th a July, and today a 4th a August. Tell mi if this look right. Mi go a Dial-Ace two time, and mi cyaan get no answer. Dem seh mi haffi go to di police. Di investigation officer, Mr. Corporal Gardner, seh him a wicked man. Yuh nuh have no pickney, youth. A seh him wicked, yuh know seh mi want mi son fi bury. Mi need mi son. How dat happen? Yuh seh yuh tek a statement from di girl. Yuh cyaan tek a statement. A wah di problem? A wah unu cook up? A wah behind closed door? Mi need fi know. Please, unu can, unu do it. 'Cause memba mi tell unu seh mi need justice and mi a fight fi justice. Mi need it. Mi pickney dead a Grand Palladium and mi cyaan get no justice. Mi cyaan get no justice from di police. Mi cyaan get no justice from di hotel. Mi nah hear nobody a talk. Mi nah hear nobody a seh nothing. This, everything just a cook up so and just a gwaan behind closed door. Wah happen? Di video, by next 2 week now, when dem seh di video gone, wi cyaan go see no video weh a gwaan or nothing. Den wi a go put blame pon everybody. Come on, unu get this thing together. Wi a human being. Andrew Holness, a yuh people dem. Listen to mi, unu need fi get things together. 'Cause things nah gwaan right. Mi son dead over 4 weeks now, mi cyaan get a response. Tell mi now, tell mi now, this a government a wah happen inna Jamaica. Everything happen a Jamaica a cover up. This a one a nah cover up. Mi behind this 100%. So nuh kill mi. Please, mi a beg unu do it.